ሰላም ጤና ይስጥልኝ። ይህ ወቅት የካቲት ወር እንደመሆኑ መጠን የካቲት ደግሞ የመላ ጥቁር ቀን ተብሎ ስለሚታወስ በዓሉን ለማስታወስ ስለ አድዋ የድል ታሪክ ለማውሳት እወዳለሁ። ዩቲዩብን ስለምትከታተሉ አመሰግናለሁ። የአድዋ ጦርነት በየካቲት 23 ቀን 1888 ዓ.ም በኢትዮጵያና ኢጣሊያ መካከል የተካሄደው ውጊያ ሲሆን የአንደኛው የኢትዮጵያና ጣሊያን ጦርነት ክፍል ነው። በኢትዮጵያ አሸናፊነት የጣሊያን የቀኝ ግዛት መስፋፋት ተኮላሸ። ምኒልክ ተወልዶ ባያነሳ ጋሻ ግብሩ እንቁላል ነበር ይሄን ጊዜ አበሻ። ገበየው ቢሞት ተተካ ባልቻ መድፍ አገላባጭ ብቻ ለብቻ። የአድዋ ሥላሴን ጠላት አረከሰው ገበየው በሞቴ ግባና ቀድሰው። ይህን ጽሑፍ ያገኘሁት ከዊኪፒዲያ ነው። የአድዋ ድል የኢትዮጵያ ብሔራዊ ክብር ማህተም፣ የጥቁር ሕዝቦች የነጻነት ተጋድሎ ቀንዲል ነው። የመላው ዓለም ተፈጥሯዊ ግብርና የሰብአዊ ክብር የታደሰው በእውነትና በፍትሕ ሕልውና ምልአት ላይ የተሳካ ትልቅ ጥርስ የተነቀለው በአድዋ የታላቅ ሕዝቦች ታላቅ ድል ነው። ከአዲስ አበባ ወደ ሰሜን ኢትዮጵያ ስንሄድ 1066 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ታላቁ ጦርነት የተደረገበትና ታላቁ ድል የተገኘበትን ስፍራ አድዋ ከተማና የከተማውን ግድም ገመገም ይገኛሉ። በኢትዮጵያን አቡሻር ጁላን ካላንደር የካቲት 23 ቀን 1888 ዓ.ም ወይም በአውሮፓውያን የዘመን አቆጣጠር ግሪጎሪያን ካላንደር ፌብሩዋሪ የካቲት መጨረሻና ማርች መጋቢት መጀመሪያ ላይ 1896 ለጦርነቱ መነሻ የሆነው ውል የተፈጸመው በዚሁ ዘመን ከአዲስ አበባ በስተ ሰሜን 468 ኪሎ ሜትር ርቀት ግድም ከውጫሌ ከተማ ግርጌ ከአምባሰል ተራራ ስር ወሎ ውስጥ ንጉሥ ይስማ እየተባለ በሚጠራ ስፍራ ነው። ሸልዶ ተራራ ወይም ሶለዳ ተራራ፣ ማርያም ሸዊቶ፣ አዲተምቡን ረቢ፣ አርአየኔ እግዚአብሔር አሳየኝ በመሰኘት የሚታወቁት እነዚህ ገመገሞችና ተራራማ ስፍራዎች ዋነኞቹ የጦር ግንባሮች ናቸው። በመቶ ሺህ የሚሰላ የኢትዮጵያ ገበሬ ሰራዊት ከአንድ ቀን ባልሰለጠነ ጊዜ ውስጥ የአውሮፓ ቀኝ ገዥ መሪዎችን ድባቅ ከመታና ረግጦ ካስወጣ በኋላ ከምሽቱ 4 ሰዓት ግድም የካቲት 23 ቀን እንደ ማርያም ላይ ተሰብስቦ በአንድ እግሩ ቆሞ ቀኙን ድሉን ለሰጠው አምላክ ምስጋና አቅርበዋል። አባት ሆይ ንቀውን የመጡ የሀገራችን ድንበርና ልዕልና የደፈሩ የአውሮፓ ኮሎኒያሊስት ወራሪዎችን እንድናሸንፍ ድል እንድናደርግ ስለረዳህን እናመሰግናለን። 29,000 ፈረሰኞችን ጨምሮ ከ100,000 እስከ 120,000 የሚገመት 1,000 ኪሎ ሜትር በባዶ እግሩ የተጓዘ የኢትዮጵያ የገበሬ ሰራዊትን በወታደራዊ አካዳሚ የሰለጠነውን የአውሮፓ ወራሪ ጦር የካቲት 23 ማለዳ 11 ሰዓት ግድም ገጥሞ ከረፋዱ 4 ሰዓት ላይ ማሸነፉን አረጋግጧል ይለናል የታሪክ ተመራማሪ ጆርግ በርክሌይ። የአድዋ ጦርነትና ዳግማዊ አፄ ምኒልክ በተሰኘው ዳኛው ኃይለ ሥላሴ ወደ አማርኛ በተረጎሙት መጽሐፍ ላይ የኢትዮጵያ ገበሬ ሰራዊት ፈረሱ ላይ ሆኖ የጋሻውን እምብርት መሬት ላይ እያጣቀሰ ጎራዴውን አየር ውስጥ እየቀዘፈ በባንዳ መንፈስ በተቆጣና በቆረጠ መንፈስ በጀግንነት ተዋግቷል። ጦርነቱ በተጀመረ ከ5 ሰዓት ባልበለጠ ጊዜ ውስጥ 56ቱም የጣሊያን መድፎች ሙሉ ለሙሉ ተማርከዋል። የቀኝ ገዢውን ወራሪ ሰራዊት ከመሩት ጄኔራሎች ጄኔራል አልበርቶኒ ሲማረክ የሰራዊቱ ዋና አዛዥ ጄኔራል ባራቶሪ ከጥቂት አጃቢዎቹ በሽንፈት ከተበታተነ የጣሊያን ወታደሮች ጋር ሸሽተዋል። በዚህ ድብልቅልቅ ያለ ውጊያ ከ56ቱ የጣሊያን መድፈኞች በተጨማሪ ብዙ ሺህ ቀላልና ከባድ መትረየሶች እንዲሁም የነፍስ ወከፍ ጠመንጃዎችና በ10 ሺዎችና በመቶ ሺዎች ከሚቆጠሩ መሰል ጥይቶች ጋር ተማርከዋል። በአጠቃላይ ምርኮው ወደ አዲስ አበባ የተጓጓዘው በ500 አጋሰሶች ተጭኖ ነው። በማግስቱ የካቲት 24 ቀን 1888 ዓ.ም
ከጠዋቱ 4 ሰዓት ላይ የጣሊያን ምርኮኛ በምኒልክ ድንኳን ፊት ሲያልፉ የኢትዮጵያ ጀግና የገበሬ ሰራዊት እየፎከረ እየሸለለ አሳልፏቸዋል። ጄኔራል አልበርቶኒ በምርኮኝነት ኢትዮጵያ ውስጥ ቆይቶ ሀገሩ ከተመለሰ በኋላ በጻፈው መጽሐፍ ላይ ከሚፎክሩት ጥቁር የነጻነት ተዋጊዎች መካከል አንዱ እንደኛው ነጭ አውሮፓዊ ነው ብሏል። ይህ ሰው ከፈረንሳይ ሀገር ወደ ኢትዮጵያ ለጦር መሳሪያ ጥገና የመጣ ካፕቴን ኦርዲናንስ ሲሆን አሁን ጊዜው የጦርነት ስለሆነ ወደ ሀገር ተመለስ ቢባል ቢሰራ አሻፈረኝ ብሎ ከኛ ጋር አድዋ ድረስ የዘመተ ነው። ኢትዮጵያ በአድዋ ጦርነት ላይ ከተዋጋችባቸው የጦር መሳሪያዎች 80 ሺህ የሚሆኑት አሮጌ ጠመንጃዎች የተገዙት ከፈረንሳይ ሀገር በሚስጥር ነው። ጠመንጃዎችን ገዝተው ወደ ኢትዮጵያ ያስገቡት ለመጀመሪያ ጊዜ መኪና ወደ ኢትዮጵያ ያስገቡት በስጋ በደምና በትውልድ አርመናዊ በነፍስና በመንፈስ በዜግነትና በልብ ፍቅር ኢትዮጵያዊ የሆኑት የኢትዮጵያዊ ልብ ወዳጅ ሰርኪስ ቴሪጄኒያ ናቸው። አሁን በመዲናችን የሚገኘው የአርሾ ላቦራቶሪ ባለቤት በዓለም ላይ የኢትዮጵያን የመሰለ ውብ ሀገር የለም ያሉት ዶክተር አርሺቴር ቴሬዚያን ኢትዮጵያ ውስጥ አርመናዊ ትውልድ ኑሮት ኢትዮጵያዊ ዜግነት የሌለው ኢትዮጵያዊ ያልሆነ አርመን ያለመኖሩን ያጫወቱኝ ከ15 ዓመታት በፊት ነው። የ80 ሺህ ጠመንጃዎች አገዛዝ ሁኔታ የሚያውቁት ደግሞ ከአርሾ ቀደም የሚሉትና ከ16 ዓመታት በፊት ለሪፖርተር ጋዜጣ ይህንኑ በአንደበታቸው የገለጹት አድቬንስ ቴኒዣን ናቸው። ሰርቪኪስ ቴኒዣን ጠመንጃውን ከገዙ በኋላ ወደ ኢትዮጵያ ያስገቡት በጅቡቲ በኩል ነፋስ ባህሩን ሲነሳ እንደ ግድግዳ ሲያቆም በዚያ ተፈጥሯዊ ክንውን በመጠቀም ደብቀውና ሸሽገው ነው። የአድዋን ድል ለመጀመሪያ ጊዜ የተከበረው በ7ኛው ዓመቱ በ1895 ዓ.ም እንደ አውሮፓ አቆጣጠር በ1903 ከ109 ዓመታት በፊት አሁን ጊዮርጊስ ቤተክርስቲያን ያለበት ስፍራ ምኒልክ አደባባይ ነው። በክብረ በዓሉ በድል በዓሉ ላይ ዲፕሎማቶችና የውጭ ሀገር መንግስታት ተወካዮች፣ አርበኞች፣ የመንግስት ባለስልጣናት፣ ብዙ ሺህ ፈረሰኞች ስፍር ቁጥር ወደ ወፈ ሰማይ የሆኑ ኢትዮጵያን ከሊቅ እስከ ደቂቅ መገኘታቸውን ከፈረሰኞቹ ብዛት የተነሳ ፀሐይ ባቧራ እስከ መጋረድ መድረሷን ጳውሎስ ኞኞም የኢትዮጵያና የጣሊያን ጦርነት በተሰኘ መጽሐፉ ላይ ጽፏል። እንዲሁም ተክለ ጻዲቅ መኩሪያ የመሳሰሉ ኢትዮጵያን የታሪክ ተመራማሪዎችና የውጭ ሀገር ዜግነት ያላቸው ጸሐፍትና ተመራማሪዎች በተለያዩ መጽሐፋቸው ይህንን አሳምረው ጽፈውታል። ታላቁ የጥቁር ሕዝቦች ድል የአድዋ ድል በመላው ዓለም ፖለቲካ ላይ ከፍተኛ ዋነኛ ለውጦችን አምጥቷል። የእንግሊዝ ጋዜጦች በአድዋ ድል ማግስት የዓለም ታሪክ ተገለበጠ፣ ታላቅ የትውልድ ኃይል በአፍሪካ ተቀሰቀሰ ብለው ጻፉ። በኢንሳይክሎፔዲያ ብሪታኒካ ዘመናዊነት ኢትዮጵያ የፈጠረ የተባሉት ዳግማዊ አፄ ምኒልክ በሌሉበት እሳቸው በአካል ባልተገኙበት የነጻነት ተጋድሎ መሪዎች ጉባኤ የአፍሪካና የመላው ዓለም ጥቁር ሕዝቦች የነጻነት ተጋድሎ መሪ ተደርገው ተመረጡ። ጦርነቱ ከመደረጉ በፊት እንደ አውሮፓ አቆጣጠር በ1880ዎቹ መጀመሪያ ጀርመን ሀገር በርሊን ከተማ ላይ በተደረገው የአውሮፓ ቀኝ ገዢ ኮሎኒያሊስት መንግስትን ስልጣናትና ሊቃን የጦር ጄኔራሎችና ሊቃውንት ስብሰባ ላይ ጥቁር ትልቅ ትል ነው፣ ቅንቡርስ ነው እንጂ ነፍስ ያለው ሰው አይደለም ብለው የነበሩ አፈሩ። እውነትና ፍትህ ኢትዮጵያን አፍሪካን ከበሩ። ከሲግመንድ ፍሩድ የሳይኮ አናሊስት ጥናት ምርምር በፊት ጥቁር ሕዝብ ትልቅ ትል ሳይሆን ነፍስ ያለው ሰው ከሰውም ጀግና መሆኑን በተጨባጭ ያስመሰከረ የኢትዮጵያ ገበሬ ሰራዊት ነው። ከፈረንጅ የአውሮፓ መንግስታት ሩሲያና ፈረንሳይ የአድዋን ድል ከልብ ደገፉ። ጄኔራል ባራቶሪ በሀገሩ በጣሊያን ጦር ፍርድ ቤት ቀርቦ ማድረጉ ተገፈፈ። የሀገሪቱ ጠቅላይ ሚኒስትር ሲኞር ክሪስፒ በፈቃዳቸው ስልጣን ለቀቁ። The Battle of Adwa, an Ethiopian victory that ran against the current of colonialism. On the first day of March, 120 years ago, traditional warriors, farmers, and pastorates as well as women defeated a well-armed Italian army in the northern town of Adwa in Ethiopia. The outcome of this battle ensured Ethiopia's independence, making it the only African country never to be colonized. Adwa turned Ethiopia into a symbol of freedom for black people globally. It also led to change of government in Italy. The town of Adwa is located in northern Tigray, closer to the shore southern border of Eritrea. Yeha, the capital of Ethiopia's ancient empire from 980 up to 400 BC, and the monarchy of Abba Garima, which was found in the 6th century AD, are located near the town.
The battle, the battle between Ethiopia and Italy took place in the mountain territory of the area. Adwa still stand as witness to what ordinary African can do when they came together as farmers, pastoralists, women, and rural people, workers and artists. They are all able to score decisive victory against global colonialist forces. Ethiopia's place in the world. Since the beginning of slavery and colonialism in the 16th century, similar battles had occurred around the world. The outcome of every war was the same. Europeans ended up ruling the native people of the Americans, Africa, Asia, and Australia. Ethiopia stood as the antithesis of the colonial worldview. Regarding as the origin of humankind, it was according to Harvard professor Ephraim Isaac. About 10,000 years ago, one single nation or community of a single linguistic group. The people spoke an African language, which is the origin of almost all language currently spoken in Ethiopia, Eritrea, and Somalia. Ethiopians developed the Giz or Ethiopic writing system from the 4th century, and indigenous Christianity Orthodox Church developed through the syntax of belief in the Ark of the Covenant, the Gospel, and ancient traditional practice. The Kebra Negest, the national epic that elaborates this belief, provide the base for the emergence of Solomonic dynasty that incorporate diverse lands and culture into one country. Muslim immigrants were welcomed and protected by the Christian king in the 7th century. In the 9th century, the three successive kings, namely Emperor Theodorus of Gondar, Yohannes of Tigray, and Menelik of Shoa, sought to centralize power. The road to Adwa. A decade before the Battle of Adwa, European powers had decided the fate of Ethiopia. At the Berlin Conference of 1884, up to 14 European countries divide Africa among themselves. Before the conference, only about 10% of Africa was controlled by Europeans. The remaining 9% was ruled by the indigenous and traditional rulers. Italy had a colonial position over Assab port since 1882. At the Berlin Conference, European colonial powers agreed that Italy could take over Ethiopia as its future colony. Italy extended its presence in the Red Sea, an area that had become important since the opening of the Suez Canal in 1869. With British support, Italy took control of the port city of Missoua in 1885. From Missoua, Italy moved slowly inland, leading to a number of clashes with local, which claimed in the Battle of Adwa, Italy suffered heavy defeats, but this didn't deter them. Italy's expansion across Ethiopia was facilitated by the division caused by Rhine-Pert, an infection viral disease that killed up to 9% of the country's livestock. Famine and disease wiped out a third of the population between 1888 and 1892. This period is regarded as Kufukan, evil days.
Italy took advantage of the devastation. It sought to divide and conquer Ras Mengesha of Tigray and Nugus Menelik of Shoa. The Italians eventually signed the Treaty of Wuchale with Menelik in May 1889. The treaty was written in Amharic and Italian. The treaty would later be the trigger for the Battle of Adwa. Menelik was to discover that the language in the two versions of the treaty differed. The Italian version effectively made Ethiopian Italy protection in contrast to the Amharic version, preparing for war. As the tragic devastation of the Kifukan eased, Menelik began prepare for war against the Italians on 27 February 1898. He renounced the Treaty of Wuchale. He then ordered the creation of depots the major towns along the way to Adwa for the upkeep of his army. The Italians fortified their position in Tigray, attacking Mengesha at Kotit on 13 January 1895. On 17 September 1895, Menelik declared a total mobilization of war against Italy. He called on all Ethiopians to defend their country, family, and religion. He ordered every couple of persons to fight and those incapable to pray for Ethiopian victory. Ethiopians from every tribe, culture, and community answered Menelik's call. Regional leaders from diverse ethnic and cultural backgrounds responded unanimously, creating an army of 100,000. They had inferior weapons but a strong cause. The battle. The first shadow occurred in Ambalge on 7 December 1895, where relatively small Italian army was wiped out. The second encounter was at Menelik, where the Italians were stationed behind a strong front. The Ethiopians surrounded the Italians for 2 weeks and opened Ethiopian tried to advise cut off the fort's water supply. The Italian commander agreed to surrender if they could be allowed to live with their firearms. Menelik agreed that they could leave the garrison unharmed, but the Italians remained in their strongholds, fortifying their position at Adigrat in Syria. Menelik was not in a hurry to attack the fortress. After 2 weeks of inactivity, General Battery decided to advance for surprise attack. It was 1 March 1896 or according to the Ethiopian calendar የካቲት 23 1888, the day of Saint George. The priest carried the tablet, a replica of the Ark of the Covenant, a religion icon that symbolized the sanctity of Ethiopia, to the battlefield. The 20,000 Italian trained native troops who advanced in 3 columns fought bravely with their cannons and machine guns before facing a deserved defeat. Casualties were severe on both sides. One of the key leaders of the Ethiopian force was Eteige ጣይቱ, wife of Emperor Menelik. A fearless, strategic, and brilliant administrator, she led 6,000 cavalry to the war front and employed traditional music and war chants that motivate the fighting spirit of the warriors. The impact. The Adwa victory led a change of government in Italy. Due to public protests and failure of his colonial policy,
Prime Minister Francisco Crispi resigned. Negotiation between the two countries resulted in Addis Ababa Treaty. One of its key components was unconditional acceptance of Ethiopian independence and sovereignty. News of an Africa victory spread throughout the world. Adwa turned Ethiopia into the symbol of redemption and freedom for black people. Maraki Greve, Dubios, Bob Marley, George Barmore and others drew inspiration from the African victory. The first Afro-Brazilian newspaper was named Ao Milik, publishing pride in black identity and African connection with prominent women writers from 1915 to 1916. Adwa connects black people with African ancient glory and future hope, as Maraki Gregory wrote. Look to Africa for the crowning of black king. He shall be the Redeemer. The green, yellow and red Ethiopian flag was adopted by several African countries after colonial liberation, and universal national anthem was created for black people. በፖለቲካ ጥበብ በጣሊያን ቀኝ ገዥ ብልጣብልጥ የመንግስት ስልጣን ላይ ድል የተቀዳጀው ገና ጦርነቱ ሳይጀምር ለጦርነቱ መጀመር መነሻው ነው የውጫሌ ውል በተደረገበት ስፍራ ነው። የውጫሌ ውል አንቀጽ 17 የጣሊያንኛው ኢትዮጵያን ከአውሮፓ መንግስት ጋር ማድረግ የሚፈልገውን ግንኙነት በጣሊያን መንግስት በኩል ማድረግ አለባት ሲል፣ አማርኛው ደግሞ ኢትዮጵያ ከአውሮፓ መንግስት ጋር ማድረግ የምትፈልገውን ግንኙነት በጣሊያን መንግስት በኩል ማድረግ ትችላለች ይላል። የአማርኛውና የኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ልዕልና ያከብራል። የጣሊያንኛው የኢትዮጵያን ሉዓላዊነትና ልዕልና መዳፈር ብቻ ሳይሆን ብሔራዊ ክብሯንም ጥቅሟንም ይነካል። ይህን የተገነዘቡት የኢትዮጵያ መሪዎች የውሉ አንቀጽ 17 የጣሊያንኛ ትርጓሜ የኢትዮጵያን ክብርና ጥቅም በማይነካና ሉዓላዊነቷን በማያከብር መልኩ እንዲስተካከል በተደጋጋሚ መወትወቱ ውጤት ሳያመጣ ቢቀር ምኒልክ መዘግየት አደገኛ ነው ጣይቱ አሉ። ስለዚህ ጉዞ ወደ ወሳኙ ጦርነት ማድረግ የግድ ነበር። የኢትዮጵያ አገራዊ ክብር ጥቅም ህልውናና ልዕልና ሲሆን በውድ ካልሆነ ደግሞ ሳይወድ በግድ ማስከበርና ማስጠበቅ የአንድ ሀገር መንግስት ዋነኛ ግዴታና ኃላፊነት ነው። ስለዚህ አባቶቻችን የጥንት ወላጆቻችን ውቶታቸው አልሰማ ቢል ጦር እንግጠም አሉ። ይህ የፖለቲካ ጥበብ ብልጫ ወይም ድል ነው። በወታደራዊ መረጃ ሚሊታሪ ሴኩሪቲ ኢንተሊጀንስ ብልጫ የአንቲሎጮ ተወላጅ በሆነው ባሻዬ አውሎም ሀረጎት አማካኝነት ኢትዮጵያ ሰለጠነ የተባለውን የአውሮፓ ኃይል አሸንፋ ጣሊያኖች ባልፈለጉት ቦታና ባልመረጡ ጊዜ ወደ ጦርነት እንዲገቡ አድርጋለች። በወታደራዊ ሳይንስ ሚሊታሪ ሳይንስ አግባብ ለጦርነት የተቀሰቀሰ አንድ ሰራዊት ወዲያውኑ ወደ ጦርነት ግንባር መግባት አለበት። ይህ አንድ ነጥብ ነው። ሌላው ነጥብ አንድ ለግዳጅ የተንቀሳቀሰ ሰራዊት ለመሰናዶም ሆነ ለመከላከል ውጊያ በአንድ መከላከያ ወረዳ ከሰፈረ በዚያ መከላከያ ወረዳ ከ6 ወራት በላይ መቆየት የለበትም።